võime näiteks avatuks siis pidada, aga meil on teile üllatus ja näituse avamise lõpuks on vaatemäng, milleks on vaja natuke ettevalmistusi teha. Ja meile külaliseks tulid Peterburist ajaloolise tantsu teatri Petit Trianon artistid, kes on Kadrioru juubeli jaoks koostanud teatraalse tantsulise vaatemängu Sweet Kadrioru sünd neljas tihjas tuli, õh, vesi ja maa, nendest sünnib imeline nähtus, imeline Kadrior. Tuli on sõda, sest Kadriori lõs rajati põhjasõja käigus ja selle tulemusena õhk on need helged mõtted ja see tuul, mis puhus Peeter esimesel aega siis kurjedesse ja maa on see viljakas pind ja need õied, mida me siin õitsemast näeme. Ja vesi on loomulikult see meri, mis meil ümbritseb. Ja koos Petit Trianoniga esineb siis Kadrioru solistide ansambel. Thank you.
Thank you.